bandas de cada lado simulan la anchura del río, porque el río se fue en 1445, se fue definitivamente. Y aquí no podemos pasar porque la bóveda que se ha caído, ¿no? Entonces pasaremos por este lado, y este lado antes era igual que aquel, ¿eh? Lo que pasa es que en la Edad Media han quitado los muros que separaban las celdas. Las celdas entre 3, como vais a ver, y 5 metros cuadrados. La maqueta de uno de los domus que están excavando, y han sacado una colección única en Europa de pintura fresca que está en el Museo Arqueológico, pero que van a mandar al otro museo cuando estará abierta. Y esta es la parte de la casa que mide 900 metros cuadrados y que es doble. Hay una parte pública y una parte privada. Los niños de Alcalá, y Alcalá es Alcalá de Henares, ¿eh? Y son dos jóvenes que han sido martirizados en los años 250, ¿no? Y las reliquias han llegado hasta aquí, no se sabe cómo, como siempre, ¿no? Pero a lo mejor en las maletas del señor Carlos Magno. Alto, ¿eh? Vemos al alma del arzobispo como un niño desnudo, ¿no? Subido al cielo, subido por los ángeles. Y esto es siglo XIV. Vamos a ver con los exvotos, se llaman porque del puente, porque es el puente que vais a ver después delante del mercado, ¿no?